Malam ini saya akan buat tutorial lagi dari musisi legend Peter Cetera ya. Ini keren banget lagunya, teman-teman masih pada tahu, apalagi intro awalnya ya. Judulnya Glory of Love. Ini keren banget komposisi chordnya karena ciptaan dari maestro juga David Foster ya, keren banget. Oke, langsung aja tadi dari awal ini Do sama dengan C. Jadi akan lebih mudah walaupun chordnya banyak slash chord. Kita langsung aja ya dari intro. Jadi ini awalnya ini bassnya C ya. Nah, kanannya ini melodinya ini dia ada interval double note. Ya. E C F D G E ya. Jadi ini dulu, kiri dulu. Oke, sekarang slash chord. Ini F bass A sebetulnya, tapi ada kanannya dulu. Bassnya A, ini F. Ya. Bass. Ini bisa bass 9. Tapi kiri jalan. Jadi ini bassnya dulu, terus bass F, C, bass F. Tapi ada kanan di sini pas di terakhir. Barang. B C F E ya. Ulang lagi. Sama. Dari sini agak beda dikit. Nah, jadi balik lagi. Ada cara ngiringnya David Foster. Sama F.
tangannya A minor 7. Dari ref itu terakhir kita mau masuk interlude ya. Mas. Nah, ini ada feel sebelum masuk interlude ada feel di C-nya. C, F, bass, C, C. Masuk interlude F minor. Masuk interlude melodi gitar. Ulang ya. Dari sini. Synthesizer sini. Thank you.
ini G flat plus A flat. Endingnya best. Semoga jelas teman-teman sambil dengerin lagu aslinya nanti dan perhatikan chord/chordnya. Nanti kalau ada pertanyaan boleh di komen, nanti saya bantu jawab ya. Oke, sampai ketemu lagi di video berikutnya. Ditunggu request teman-temannya, nanti saya akan bawakan insyaallah. Oke, selamat malam semuanya. Salam sehat selalu.